26 November 1954 nikhon Sri Lanka gam Jaffna Peninsula a Valvettipura kiti kho neocha khat a Velupillai Prabhakaran chu ana pengin ahi. Aman Sri Lanka a Tamil ho kisuhgentheina le mi noise achan nauva kon chamlhatna mu theina din Sri Lanka lamkai len le India lamkai len phabep pi ana that in Sri Lanka a kon atuma kivaihom theina dingin hem le thal mangchan Tamil ho dingin country chom ana thumin ahi. Prabhakaran hi anungjui nungah gollhang thahat lai, gal kap thei jeng sepai 16,000 aneijin, gal bol dan jong athemin, asepai ho jousen cyanide capsule khat cheh angong un aki-o un, plan dungjuiya alolhin jou lou tengleu police hon amat kah un lou chang chu aneuvin, amaho le amaho ana kithat ji tauvin ahi. The Pearl of Indian Ocean tia kihe Sri Lanka gam nomtah ahi, masang laija kholjin miho kingah pana munpi khat jong ana hin, Europe gam hon Asia gam toupha dinga ahung u chun Portuguese ten Sri Lanka ana toupha masat pen un Ceylon ana sah un ahi. Portuguese ten adalhah jouvun Dutch ten atoupha un, Dutch jouvin 1796 kum chun British ten ahin touphauvin Ceylon chu Ceylon in ana khel kit un, 1972 chan Ceylon ana kitin ahi. Hiche twikol lhanglam gamkaiya Sinhalese te acheng un, sahlang gamkaiya Tamil ho acheng uvin ahi. British hon vai ahin hop uva patnin Sri Lanka gam chado le coffee lei ahin bol un, natong dingin sappao, amaho pao he ana ngaicha un, India a kon Tamil ho ana pui jiuvin, hijeh chun Tamil ho ahung pung cheh cheh tauvin ahi. Tamil ho sappao he ahi jeh un Sri Lanka gamsung civil service hihen, government service hijongle agam neite sangin higher rank ahung tam tauvin, hijeh chun Sinhalese ten ana muse pan tauvin ahi. 1948 kuma Ceylon in British a kon independent ahin mu u chun Sinhalese population 69 ahin, Tamil 23 ahin, hilah a chun 11% Sri Lanka Tamil ahin, 11.7 Indian Tamil ahi. Sinhalese ho atamjo jeh un, amahon government ahin pouvin, masanga pat ana muset u Tamil te chunga khansetna jat chom chom ahin bol pan tauvin ahi. 28 August 1948 nikhon Ceylon Citizenship Act of 1948 bill pass ana bol un, hia chu Tamil ho 5,000 in bou Sri Lanka gam mi hina chanvou ana chang un, 7,00,000 val Sri Lanka citizenship ana mu jou pouvin ahi. 1956 kumin Parliament a Sinhala only bill pass ana bol kit un, hia chun Sinhalese pao official language din declare ana bol un, Tamil tampi atoh mun uva kon ana haisah un, hiche lunglhai lou vetsahnan protest ana bol un, ahin Sri Lanka government in nahsah in ana neipeh pouvin ahi. 1971 kumin Policy of Standardization Bill pass ana bol kit un, college le university ho a seat atamjo Sinhalese student ho chan theina dinga hiche bill chu ana pass u ahi. Hitia Sinhalese hon Tamil ho chanvou alahpeh uva, atoh mun uva kon akaidoh jing laiyun, Sri Lanka lhumlam gamkaiya Jaffna Peninsula a Valvettithurai muna Velupillai Prabhakaran chu ana pengin ahi. Prabhakaran pa Thiruvenkadam Velupillai chu District Land Officer ahin, anu Velipuram Parvati chu ina achate toh ana kisin jin ahi. Prabhakaran te ucha mi li ahiuvin, hilah a chu alhum pen ahin, hijeh a chu aneova pat a u te ngailut hung chang jing ahi. Apa government service ahi jeh chun, inchen lampang ana hithei jun, school hoi hoi jin apan ana kaisah in, ahin Prabhakaran hi lekha lampang ana lunglut behseh pon, kum 15 alhin in alekha sim ana ngan Tamil Youth Front kiti organization khat a ana join in, hichun Tamil jouse political lampanga ana kipunkhom un ahi. 1972 kum Prabhakaran kum 18 alhin in TNT, Tamil New Tiger kiti organization khat amatah in ana phutdoh in ahi. Hem le thal mangcha pumin Sri Lanka government koma country chom Tamil Eelam ana thumin ahi. Ahin Sri Lanka government in Tamil ho asuhgentheina ana tangdeh pon, hijeh chun 1975 kum chun Jaffna Mayor Alfred chu ana that in aman aseina a 1974 kum a Tamil political leader phabep akikhopnauva ana tha jeh uva atha ahi dan aseijin ahi. Alfred kitha jouva pat in Sri Lanka government Tamil ho chunga ahung khanse cheh un, milham nu nao chapang geijin ahin that pan tauvin ahi. 5th May 1976 nikhon Prabhakaran in LTTE, Liberation Tamil Tiger Eelam kiti organization thah khat ahin phutdoh kit in, amahon adoi le atuppi pen u chu Tamil ho gam tum ti chu country chom nei ding hi ahi. Prabhakaran amatah a galkap in apang jin, thalchoi galkap thei jeng numei pasal 18,000 ana val in ahi. 23 July 1983 nikhon Prabhakaran le asepai ten Sri Lanka sepai gammanga patrolling hung ho chu ana kap un, sepai 13 ana that un ahi. Hiche thilsoh lethuhnan Sri Lanka government in anti-Tamil riot ana pan un, Tamil mi 3,000 ana that un, chule Tamil ho chenna in 1,000 val ana hal lhah peh un ahi. Hiti chun Sri Lanka a civil war ana kipan in, Sri Lanka government sepai hon Tamil chunga khansetna ana bol jom jing un, chujongle LTTE hon jong government sepai tampi ana that jing un ahi. Sri Lanka government in milham ho abol genthei nau lethuhna dingin Tamil khangthah tampi LTTE a ana lut un ahi. Sri Lanka a civil war ana khohse cheh cheh in, milham asang ajan thina ana toh tan ahi. Alangkhat a Indian Prime Minister Indira Gandhi chun Sri Lanka keh ni akiso ding ana deilou jeh chun alangto a chamna thu ana sei jing in, Indira Gandhi thusahnan Sri Lanka government le LTTE lamkai phabep Bhutan a ana kihoukhom un, ahin thulhahna ima ana um thei deh pon. Hia kon chun Indira Gandhi in jong Sri Lanka Tamil ho ahin tosot pan tan, Tamil Nadu mun a LTTE ho training nasatah in ana peuvin, galmanchah jong tampi ana peuvin ahi. Sri Lanka government in Jaffna Peninsula LTTE ho hatna mun ahi jeh chun neh le chah ho ana block peh un ahi. 4th June 1987 kum in Indian government in LTTE ho ding le Tamil milham ho dingin Operation Poomalai ana pan un, lenna mangchan neh le chah ton 20 val ana peuvin ahi. Sri Lanka government in India thilbol chu vel tampi ana tintan peh un, hijeh chun Indian government in Tamil ho akithopi nau chunga Sri Lanka government in boina asem jing le lethuhna kinei ding ahi ana tipeh un ahi. Indian government le Sri Lanka government phat tampi akihou jouvun, 29 July 1987 nikhon Sri Lanka President pa le Indian Prime Minister Rajiv Gandhi in Indo-Sri Lanka Peace Accord chu ana sign tan ahi. Sri Lanka gam a chamna aum theina dingin Prabhakaran chu Delhi a ana chen, Rajiv Gandhi toh ana kihouvin Tamil Nadu CM jaonan LTTE in athum ho angah diuvin ana kinopto un ahi. Rajiv Gandhi Cabinet Minister hon Prabhakaran chu tahsan lalna anei jeh un LTTE hon athal u akoilhah kah uva Prabhakaran India gamsunga umden dingin ana seijun ahin, Rajiv Gandhi in Prabhakaran chu atahsan in Sri Lanka a ana lesol in ahi. Indo-Sri Lanka Peace Accord dungjui chun Rajiv Gandhi in Sri Lanka a peace um theina dingin IPKF, Indian Peacekeeping Force dingin India sepai 70,000 apat 1,00,000 kikah ana sol lut in ahi. 4 August 1987 nikhon Prabhakaran Suthumalai Amman Temple a milham 1,00,000 val kikhopna muna ahoulimna a chun hiche peace agreement chungchang thu ima kahepoi ana tin, chule India in Tamil ho akithopi jing diuvin ana ngeh in ahi. LTTE hon IPKF ho koma athal u ana koilhauvin surrender ana bol tauvin ahi. Phat phabep jouvin Prabhakaran in alunggel ahin khel in thal ahin dom un LTTE hon IPKF ho ahin kap tauvin ahi. Hijou chun 1980 kum in Sri Lanka government pu ana kikhel in Ranasinghe Premadasa president ana hitan ahi. Ranasinghe chun IPKE Sri Lanka a alut u ana deilou ahin, ama le a party hon Sri Lanka Civil War a India hung kikum chu ana deilou u ahi. Hijeh chun Sri Lanka government maman IPKF nodoh nadin LTTE Prabhakaran toh ana kikhop jop un, LTTE le IPKF kikah a 1987 a pat 1990 kum thum sungin gal ana umin, hia chun Indian Army 1171 le LTTE 3500 in thina ana toh un ahi. Alangkhat a Indian government jong ana kikhelin VP Singh Prime Minister ana hitan ahi. VP Singh hin Sri Lanka a IPKF um chu masanga pat ana doudal ahin, Prime Minister panmun ahin tuhtuh in 30 September 1990 nikhon IPKF chu Sri Lanka a pat ana ladoh tan. IPKF kilahdoh chu Prabhakaran le LTTE ho gal jouvin ana kigel un ahi. June 1990 kumin Second Eelam War ana kipan kit in, LTTE ho IPKF ho nodoh nadinga ana toson Sri Lanka government Ranasinghe le a party ho ana kap kit tauvin ahi. 11 June 1990 nikhon Sri Lanka Eastern Province a 600 a pat 700 kikah Sinhalese police ana man un, ana that un ahi. Hijeh chun Sri Lanka government in avelin LTTE chunga galpi ana bolkhum kit un, Tamil ho chu neh le chah lou le ai jeng jong ana pe tapouvin ahi. 1991 kum chun LTTE thingnoi hon Elephant Pass Sri Lanka Army Base Camp chu ana bulu un, lhakhat akikap jou un LTTE thingnoi hon ana toupha tauvin ahi. Hiche kikaptona a chun alangto a sepai 4000 val ana thi in, Sri Lanka Civil War sunga dinga mithi tamna pen ahitai. Sri Lanka gal akhohset laitah in Indian government po ding kilhenna ana umin, Prabhakaran in Rajiv Gandhi Prime Minister ahung hi kit le IPKF avela Sri Lanka ahin sol lut kit ding ana kichan. Hijeh chun Rajiv Gandhi Tamil Nadu a rally ahung na in, 21 May 1991 nikhon Tamil Nadu Sriperumbudur muna LTTE member Thenmozhi Rajaratnam pahvui opeh ding kisan atahsa a bomb apoh chu amehpoh in Rajiv Gandhi chu ana that tan ahi. Prabhakaran in Rajiv Gandhi atha jeh chun LTTE ho India gamsunga ban ana bol tauvin ahi. 1st May 1993 kumin Sri Lanka Colombo muna Sri Lanka President thumchanna Ranasinghe Premadasa chu May Day rally achenan suicide bombing maman ana that kit in ahi. Ranasinghe le Prabhakaran LTTE hi IPKF ho nodoh na dinga ana pangkhom hon ahi. Hitichun Prabhakaran in kum ni sunga country ni lamkai ana that in, ama hin manchah ninglhingsetna anei guh keu hilouvin, Air Force le Navy jong ana nei jin, a Navy ho Sea Tiger ana sah in, chule Air Force ho Air Tiger ana sah in, Prabhakaran hi PLO, Palestine Liberation Organization toh ana kikhut jop ahi. January 1995 kumin LTTE le Sri Lanka government in avelin peace talk ana nei kit honin, peace talk agreement akisign jou hon, lha thum jouvin LTTE hon Sri Lanka Navy ship ni bomb in ana kapsetpeh kit uvin ahi. Sri Lanka government in jong alethuhnan Jaffna muna refugee camp le civil mi chenna ho bomb ana lhahkhum un, lha 11 galpi um jouvin Sri Lanka government in Jaffna sese ana toupha tauvin ahi. Prabhakaran in LTT ahin phudoh apat agal lelnau apatna ahi nalaijin ahi. July 1996 kumin Prabhakaran in Mullaitivu attack ana bolkhum kit in, ni get sung akikap jouvun LTTE thingnoi 4000 in Sri Lanka Army 1400 ana umkol un, 1200 ana that un, sepai 200 kisurrender ho jong ahingsan in thao asunkhum un, ana hallih tauvin ahi. Prabhakaran in mun chom chom, Central Bank, World Trade Center, Temple of the Tooth ho attack ana bol in, 2001 in Bandaranaike International Airport attack ana bol kit un, military aircraft get toh passenger plane li bomb in ana kapse kit un ahi. Sri Lanka gamsung kum tampi civil war aum chun, government ahin civil mi ahin, nitin kimanchahna atoh khah jeh chun, government in peace talk nei ding ana tin, 20 February 2002 nikhon, avel in LTTE le government in peace agreement ana sign kit un, lha phabep jouvin gal abang bangin ana um kit tan ahi. 12 August 2005 nikhon Sri Lanka Foreign Minister pa Lakshman Kadirgamar ana that kit un, Lakshman hi Tamil ho ahi jeng vanga LTT ho lunggel adeilou ahi. Hiche jouvin France organization Action Against Hunger charity worker 17 ana that kit un, chujongle Sri Lanka naval convoy bomb mangchan attack ana bol un, kong sunga tou 100 ana thin ahi. Hichun Sri Lanka government in ceasefire chu ana ladoh un, 2007 a pat 2009 kikah in LTTE ho umna sahlam le solam gamkaija nasatah in gal ana bolkhum un, LTTE thingnoi ho seh hilouvin milham sang val in thina ana toh in ahi. 17 May 2009 nikhon Sri Lanka government in Prabhakaran le achapang 700 val umna mun Mullaitivu chu attack ana bol un, LTTE jouse ana that chai tauvin ahi. Ajing nikho 18 May 2009 nikhon Sri Lanka government in LTTE lamkai Prabhakaran akithat tai ana tiuvin ahi. Kum 26 sung civil war chu LTTE ho atha jouvun ana kichai tan ahi. Ahin Prabhakaran chungchang thu a article jat chom chom ana um in, konkhat chun cyanide lou aneh a ama le ama kithat ahi atiuvin, konkhat chun Prabhakaran hing nalai din atahsan un ahi. Civil war kichai jouvin jong Tamil ho gentheina akibe jingin, tuni chanin Sinhalese ho khut noijin aum jing tauvin ahi. Thusim apatna apat achaina chan gei hin ngai jouse chunga kipa thu avelin kahin sei kit e, kakipah e.